Вайна тӀейогӀуш выборы дон президента дон страны, Дала мукъ лахь, вай даим санна, вай халкъ, вай цхьаьна ара а долий, массо а хӀуманна тӀехь накъост хуьлуш дӀахӀуттуш ду. Независимо, статистически 96% нах шаьш выбораш гӀур ду боху. Тахана вай махкахь Оьрсийн цӀийнан берш дон, эвлаяийн тӀаьхьенах берш, Ӏедал беллой, динан урхаллехь берш, ша берриге дон, цхьаьна вай хилар бахьана долуш, тахана вай массо а агӀор дон, кхиамаш хилла. Россин куьйгалхохь болчара дон, хӀара тайпа изменени ялур ю аьлча, невозможный хӀума ду боху массара. Возможный хӀума ду, Делан къинхетам хилча бен, возможно дац. А вай надеяться деш дерг, даиманна дон доьхуш дерг Дела ву. Дала дон нагахь санна хьо вехачу пачхьалкхехь ламаз, марха, Къуръан хилча, и власть, и государство ларван дон, хьуна тӀедиллина ду. Тахана со выборашкахь участвовать дан ца деза бохуш волу стаг, цо суна хӀун аьлла хета? Со хӀумма яц боху хета суна цу даса. Вай голос цхьаъ ю, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла. Дуьнен чохь шена хаьаш долчунна массо а Ӏелам волчу стаг волчу чекхваьлла, хӀара бох бу тхан долчохь чу дагавалавина аса дон. Къуръан, суннат, эвлаяийн некъ охьа а биллина, халкъана дон, дахар нисдан хӀун дан деза вай? ХӀара дан деза дон.